tabuk khe ang muila kwchar tola phaijak, muila kwchar bo pura thwibaijak le, pura thwijak tei kwtal khe phai tongo. Hinkhe muila bwthai bo sogwi paijak hi. Hinkhe tabuk khe ang sanaimani hinkhe tabuk ang phuaini mui rok, mai rok, thaipung mui ta, thaipung mui rok sungbaijak phuaini. Tabuk sotwi borok bo kholnai gurok chani bagwi. Phaidi sotwi borok bo khollai gerano. Le. Sotwi borok bo le, omo khe sotwi borok bo, omono sotonai. Gudok chani bagwi kholgrano. E choice pai omo le. Hinkhe tini khe sotwi borok bo gudok chanai. Maha aswk kwbang. Gudok chaoni jora thik. Bisi kwbang kholiya. Chini nogo hinkhe gudok mui chanai rok kom. Tamani hinkhe bohok derajak mangno. Chini oro hinkhe ang bo to derajak no, haiphano waisa waisa ma chao ta hinkhe. Tei le aswk ma hanai di. Le sotwi borok bo aswk ma tamono gudoknai phantok bwthai nawi. Phantok bwthai de tong rutuk lai phigra. Yang jal tungjago hinkhe mogodang rok kaijak tongo ta. Oro bo sotwi tongo le dolsa le. Oro khe lai pata tongo. Lai pata rok, lechu rok. Nok hamani thuya nai. Phantok bwsa te. O bai gudok chanai. Aya. Ta sot, phantok bwthai tong naigra. Thaisa bai le bai khe gudok chasini bo. Bwthai thaya kho. Le twi naha di tola o le twi. Omo twi kotorma aswk jora rok twi kaphaio. Khe chini yang khe ha kuwa gwta. Ele lechu, lechu bai sobida de kha momo. Lechu de. Le ani rai pata aswk toi tongha. Khwna rok hwnkhe kholwi chawa nang. Hwnkhe kwrwi. Thaichuk. Chini rubia, rubia bwsarok achaijak, oro bo achaijak, mogodang rok kaijak, ama kaimani le mogodang rok pura achai tongbaila mogodang rok. Omo khe thaichuk, thung pung chai pai se kwrwi kha, bosok sini sini se le naibaidi. Chini thaipung le ama. Oko thaipung. Oko thaipung rangchak kaijak le. Ole. Ole thaipung rang kwchak omo hwnkhe. Oro ni bwsa tei nono ma khak sinai he. Se puisa. Tei thaisa bwsa tei tongo. Drain ganda ni. Ei Bhogoban, ei Bhogoban, busus bana he yago, ha? Chikon chikon he. Tei pura kisa kotor re makha, omo chikon chikon duita makha, omo bai no cha sinai gudok. Sejna bwlai bo hamwi tong bai ha le le. Kwlwi kwlwi bono bo bora chawano khagwi. Nogo phai khe mui obab kwrwi khoklo bubar rok barwi tong bai ha khoklo. Omo khe sobida buphang thai bai ya kho. Khe chini nokhla rok nai ni di. Watwi phaimani le tei peta wngjak. Tabuk hinkhe thaichuk komo rawi paijak, miya ang yong soino thangwi kholna mani pora oromo rajak bati sa khe, hinkhe tabuk mui rok gudok rok bo sotwi borok borok bo gudok baijak, hinkhe tak mai chawani nai tongo, thaichuk bai mai chanai seba seba ang hai khe thaichuk bai mai cha comment khai sabai di, hinkhe nai di thaichuk bwswk kwchak kwchak khe kosok bo kwrwi bwswk thoknai tabuk cha khe, hinkhe ang khe bati twiwi nirokno kisa video phunuknai hai ang khe hai motoma se thaichuk bo thokmani. Oro hinkhe ang kisa light rwjaknai bagwi thaichuk kwchak khe kaliya. Hinkhe tabuk ang khe thaichuk bai se mai chanai. Gudok kisa thaichuk kisa khe mai chanai. Hinkhe seba seba ang hai khe thaichuk bai mai cha sabai di. Ang khe no thokjago thaichuk bai mai chawi chicken rok tongkha khe teibo thokjago chicken rok thaichuk rok hinkhe.